Good morning, all of you. So today we are going to learn about the protein structure. So as we discussed in last few lectures, what are actually a proteins, right? So basically they are the building blocks of amino acids. Means it contains number of different amino acids which are joined to one another by a specific bond, and that bond is called as a peptide bond. Okay, so that is about the proteins. Now in today's lecture we are going to talk about the protein structures, means different level of proteins structure. Okay, basically it is completely defined and predictable structure, means in that each amino acid in one of these giant macromolecules, they are located at a specific site within the structure of that protein, and that giving the protein to a very precise shape. Okay, so it can be described at several levels of organization, each emphasizing a different aspect and each dependent on a different types of interactions. So there are number of different interactions which by which you can say, means on the type of interactions that dependent ki which type of interaction is present in the structure. Okay, so that is a some introductory part of a structure of protein. Now we'll see number of different level, or there are some levels of protein structure. Okay, so first one, that is a primary structure, then second one is the secondary structure, and third one is a tertiary, and last that is a quaternary structure. So by name you can easily understand primary structure means what, secondary means tertiary, and quaternary you can simply say 1, 2, 3 and fourth. Like for tertiary you can use tertiary means triples, or secondary 2 for primary 1, and quaternary for 4. Okay, so this is the primary structure of protein. So here you can see it is a one dimensional structure, right? So it has two ends like amino end and carboxyl end, because as we know ki all proteins they consist of amino acids, and you have already idea about amino acid ki it contains two functional group, carboxylic group and amino group. So obviously this protein structure will end with these two groups, right? So this primary structure, it is very simple, and the sequence of amino which contains a sequence of amino acid polymer. ओके, याच्यामध्ये काय असतात, अमायनो ॲसिड प्रेझेंट असतात आणि सिम्पल सिक्वेन्स आहेत, अँड बाय दॅट यू कॅन मीन्स दिस primary structure is consist of sequence of amino acid polymer. Okay, which is a one dimensional structure. So by convention written from the amino end to carboxyl end, because I already told you ki it contains of amino acids, right? So it obviously ends with these two groups. So it is important, and it is the formulation in which ultimately the higher structure of the protein are determined, and thus the function of the protein. So by this sentence you can understand ki this type of a structure or a primary structure of any protein is very important to know the 3D structure of a protein किंवा higher structure of protein जे काय असतात. If you want to determine that, you should know the primary structure of protein. Okay, so that is the function of the protein. Now moving on to the next, that is secondary structure of protein. So this it contains two different types of structure or substructure, you can say alpha helix and beta sheet. So left hand la je diste that is a beta sheet, and right hand that is a alpha helix. Now we will see one by one. Before that, something about a secondary structure. So these two scientists, they have proposed this secondary structure, or they worked on it, and they they propose two different conformations, beta sheets and alpha helix. So this type of a structure or a secondary structure of a protein is a local, regularly occurring a structure in proteins, and it's mainly formed through a hydrogen bonds between the backbone atoms. So this type of a structure, they are formed by a hydrogen bonds, means what it means की जे काही त्याच्यामध्ये अमायनो ॲसिड्स प्रेझेंट असतात किंवा जे काही स्ट्रक्चर सेकंडरी स्ट्रक्चरमध्ये असतं प्रोटीन, ते आर जॉईंड विथ वन अनादर बाय अ हायड्रोजन बॉन्ड, किंवा जे काही बॉन्ड त्याच्यामध्ये प्रेझेंट असतात दे कॅन बी स्टॅबिलाइज्ड बाय हायड्रोजन बॉन्डिंग. ओके, so two conformations they have proposed, right? So first one we will see alpha helix.
So here you can see this is a alpha helix which has a helical structure, right? So this alpha helix has a right handed coiled or a spherical conformation. So that's why they named it as a helix. जे काय दिसते तुम्हाला स्ट्रक्चर ते काय आहे, हेलिकल स्ट्रक्चर आहे, राईट. सो जो काही टर्न असतो याच्यामध्ये दिसतोय तुम्हाला. सो इट कंटेन्स 3.6 रेसिड्यूज पर टर्न and that turn is stabilized by a हायड्रोजन बॉन्डिंग किंवा हायड्रोजन बॉन्ड्स. जो काय अल्फा हेलिक्समध्ये एक टर्न असतो त्याच्यामध्ये 3.6 रेसिड्यूज प्रेझेंट असतात अमायनो ॲसिड्सचे. सो दिस हायड्रोजन बॉन्डिंग बिटवीन कार्बॉक्झिलिक ऑफ द carboxyl group of residue N and amino group of residue N+4. ओके, दॅट मीन्स की ऑल जे काही कार्बॉक्झिलिक आणि अमायनो ग्रुप्स असतात दे आर जॉईंड बाय हायड्रोजन बॉन्ड. याच्यामध्ये आता 3.6 रेसिड्यूज प्रेझेंट असतात. सो दॅट मीन्स देर हॅज टू बी अ स्टार्टिंग और एंडिंग ऑफ दॅट रेसिड्यू, राईट. सो जे काही त्यांचे कार्बोक्झिल ग्रुप आणि अमायनो ग्रुप त्याच्यामध्ये प्रेझेंट असतात दे आर जॉईंड विथ वन अनादर बाय अ हायड्रोजन बॉन्ड. ठीक आहे, ॲक्सेप्ट द टर्मिनल अमायनो अँड कार्बॉक्झिल ग्रुप. जे टर्मिनल एंडचे जे काय अमायनो ग्रुप आणि कार्बॉक्झिलिक ग्रुप प्रेझेंट आहे दे आर नॉट जॉईन विथ वन अनादर बाय अ हायड्रोजन बॉन्ड, बट रेस्ट ऑफ द अमायनो ग्रुप अँड कार्बॉक्झिलिक ग्रुप दे आर जॉईंड विथ वन अनादर बाय अ हायड्रोजन बॉन्ड्स, राईट. Then next some more about alpha helix. So it is a tightly packed structure. You can see here की जे काय alpha helical structure आहे they are tightly packed, almost no free space within the helix. जे काय helix दिसते त्याच्यामध्ये free space नाही आहे because they are highly packed. Okay, so this amino acid side chains they are on the outside of the helix. helix च्या outside ला तुम्हाला amino acid ची side chain दिसते. they roughly point downwards, right. So this resembles branches of a Christmas tree. You can see this structure like a Christmas tree. जसा दिसतोय Christmas tree जसा असतो त्या टाईपचं काय दिसते तुम्हाला इथे स्ट्रक्चर दिसते, राईट. सो मोस्ट कॉमन लोकेशन ऑफ अल्फा हेलायसिस इज अलॉंग द प्रोटीन periphery. Okay, and one side facing the solution that is exterior and one side facing hydrophobic interior. Okay, so that is about the alpha helix. So now there are different types of alpha helix like so here you can see this is the structure of different types of helix. First one alpha helix, which is also called as a 413. Okay, the next one is very loosely coiled पहिलं जे स्ट्रक्चर दिसते that is 413. then next this which is also a type of helix that is a pi helix. First one alpha helix, pi helix. So it is very loosely coiled hydrogen bonding pattern N+5 which is rarely found in the nature. Okay, and third one is 310X which is highly tightly coiled hydrogen bonding pattern in N+3 rarely found in the nature. ओके, आता इथं किती पार्ट झाले त्याच्यावरून त्यांनी काय केलेले त्याचे हे केले. इथं तुम्हाला थर्ड पार्टमध्ये दिसते ट्रायंगल शेप दिसतोय जरासा. सो दॅट टाईप ऑफ अ स्ट्रक्चर इज व्हेरी कॉइल्ड. ओके, सो दॅट इज अबाउट द टाईप्स ऑफ हेलिक्स. नाव to second conformation that is sheets. So here you can see this is the plated beta sheets, right. the structure तुम्हाला दिसतं इथं which is also means all the type of protein they contains amino acid, right. so त्यांच्यामध्ये amino acids असल्यामुळे it has there has to be a amino group and carboxylic group. Okay, so beta sheets. So it has a sheet like structure, right. So they are another major structural element in a globular protein. जसं की मी तुम्हाला सांगितलेलं की there are different types of protein on the basis of different things like physical properties, shape you can say. ठीक आहे, मग त्याच्यावरूनच आता काय आहे fibrous protein and globular protein they are also types of protein which are based on the shape, right. globular and fibrous. So this beta sheet they are major structural elements in a globular protein which containing 20 to 28% of all residues. Remember this thing, it contains 20 to 28% of all residues. Okay, now the basic unit of beta sheet is a beta strand with approximate backbone dihedral angle phi
minus 120 and phi plus 120. Okay, so this is the angle which is ज्या शीट्समध्ये स्ट्रँडमध्ये काय असतो प्रेझेंट असतो. सो देर आर टू डिफरंट टाइप्स ऑफ बीटा शीट्स लाईक पॅरलल बीटा शीट्स अँड अँटी पॅरलल बीटा शीट्स, ऑर यू कॅन से पॅरलल स्ट्रँड ऑर अँटी पॅरलल स्ट्रँड्स. म्हणजे आता शीट्समध्ये काय असतं तुमचे स्ट्रँड प्रेझेंट असतात राईट. मग त्यांच्यामध्ये जो काही अँगल असेल तो तुम्ही बघितला की फाय मायनस 120 और फाय प्लस 120 राईट. सो आता हे स्ट्रँड्स मिळून काय बनणार आहे तुमचं शीट बनणार आहे राईट. मग त्याच्यामध्ये दोन वेगवेगळ्या टाईपचे स्ट्रँड असतात, पॅरलल स्ट्रँड अँड अँटी पॅरलल स्ट्रँड. ओके, सो ड्यू टू द एक्सटेंडेड नेचर ऑफ द चेन, no significant intra-segment hydrogen bonds and van der Waals interactions between the atoms of neighboring residues. तर हे काय आहे, these are the types of interactions which are present in the protein structure. जेव्हा दोन वेगवेगळे प्रोटीन interact होतात, so that time there you can say की lots of interactions can be happen in between that proteins right. जसं की hydrogen bonding, covalent bonding, then van der Waals forces, so some interactions like strong interactions, weak interactions. So this type of interactions they are between the atoms of neighboring residues. Okay, sometimes called the beta pleated sheet, since sequentially neighboring carbon alpha atoms, they are ultimately above and the below plane of the sheet. So this part is not that much important, but in case of beta sheet you have to remember that two different types of strands are present in a beta sheets, parallel and anti-parallel, and what is the angle of that strand which is present in the beta sheets or beta pleated sheet, you can also call it. Okay, so first we'll see anti-parallel beta sheet. So here you can see the structure of anti-parallel beta chain or a beta sheet. Okay, so main chain which has a amino and oxygen atom within a and B which are hydrogen bonded to each other. तुम्हाला दिसतंय A आणि B मध्ये ते काय आहेत, हायड्रोजन बॉन्डिंगनी काय झालं एकमेकांशी कनेक्ट झालेले आहेत. सो दिस अमायनो ॲसिड्स इन अ सक्सेसिव्ह स्ट्रँड दे हॅव अ अल्टरनेटिंग डायरेक्शन्स. बिकॉज तुम्हाला दिसतं इथं त्यांना अल्टरनेटिव्ह डायरेक्शन आहे. सपोज आता डाऊनवर्ड अँड अपवर्ड जे काय एंड झालेले आहे ते दॅट इज नॉट अ पॅरलल राईट. पॅरलल आणि अँटी पॅरलल तुम्हाला समजत असेल. सो दिस टाईप ऑफ मीन्स जे काय स्ट्रँड दिसतात दे आर अँटी पॅरलल विच आर प्रेझेंट इन दॅट शीट. Okay, so this is the anti-parallel beta sheet. So here you can see more clearly कि anti-parallel beta sheets they are considered intrinsically more stable than a parallel sheets. Okay, so this sentence is also very important because जे काय पॅरलल अरेंजमेंट असते स्ट्रँडची they are not that much strong as compared to your anti-parallel beta sheet. Suppose I am giving you example of different charges. Okay, जसं की if there is interaction in between plus that is not that much strong, but if there is interaction in between minus and plus or cations or anions that is very strong. So similarly parallel strands मध्ये जे काय interaction असेल that is not that much strong, but in case of anti-parallel sheets the interaction is very strong due to the more optimal orientation of the interstrand hydrogen bonds. Okay, so that is a anti-parallel beta sheet. देन पॅरललमध्ये काय असणार आहे, जी काय अरेंजमेंट असेल दॅट इज सिमिलर. अँटी पॅरललमध्ये डिफरंट असणार आहे. देन अदर सेकंडरी स्ट्रक्चर्स विच आर कॉल्ड ॲज अ लूप ऑर अ coil. So there are different types of loops. First one that is a hairpin loops. So it are often between anti-parallel beta strands. Then omega loops beginning and end close with 6 to 16 residues, and extended loops which has more than 16 residues. Okay, so these secondary structures they are joined together by additional structures which are called as a loops. आता हे काय आहे सेकंडरी स्ट्रक्चर. अदर मीन्स यू कॅन ऑल्सो कॉल्ड इज अ सुपर सेकंडरी स्ट्रक्चर. ठीक आहे, आता याच्यामध्ये जे काही बॉन्ड्स असणार आहेत किंवा जे काय स्ट्रक्चर याच्यामध्ये प्रेझेंट असणार दे आर कॉल्ड ॲज अ लूप्स. म्हणजे जे काय त्यांचं स्ट्रक्चर असेल इट विल बी लाईक अ लूप. सो दिस पॅटर्न्स दे आर ऑल्सो कॉल्ड ॲज अ मोटिव्स. ओके, सो डिफायनिंग मोटिव्स if there is means जर तुम्हाला क्वेश्चन असेल की what are motives, so that time you can say की it is a small
स्पेसिफिक कॉम्बिनेशन ऑफ सेकंडरी स्ट्रक्चर एलिमेंट्स. यांच्यामध्ये काय असतं, सेकंडरी स्ट्रक्चरचं जे काय एलिमेंट्स असतात त्यांचं कॉम्बिनेशन असणार आहे. ओके, सो हिअर यू कॅन सी फर्स्ट दॅट इज अ बीटा अल्फा बीटा, देन सेकंड वन इज द बीटा हेअरपिन लूप, अँड लास्टला जो काय आहे तुम्हाला दिसतं तिथं अल्फा अल्फा. आता अल्फा असेल तर दॅट टाइम यू कॅन से इट हॅज अ हेलिकल स्ट्रक्चर, बट इफ देर इज अ बीटा सो यू कॅन से देर इज अ शीट लाईक स्ट्रक्चर, राईट, विच हॅज डिफरंट स्ट्रँड्स. So a super secondary structure is a compact. So this three-dimensional protein structure of several adjacent elements of secondary structure that is smaller than a protein domain or a subunit. So तुम्हाला स्ट्रक्चर काढायला विचारलं की बीटा अल्फा बीटा काय, हे काय येतं, त्यात मोटिव्ह सुपर सेकंडरी स्ट्रक्चर त्यांना म्हटलं जातं. तर त्यांच्यामध्ये तुम्हाला असे स्ट्रक्चर काढायचे, बीटा हेअर पिन लाईक स्ट्रक्चर. मग बीटा शीट्समध्ये तुम्हाला पॅरलल अँटी पॅरलल काढता येईल. त्याच्यामध्ये जे काय डिरेक्शन दिलेले ॲरो दिसतोय तो तुम्हाला चेंज करून तुम्ही यू कॅन राईट ऑर यू कॅन ड्रॉ पॅरलल ऑर अँटी पॅरलल शीट्स. ओके, now moving on to the next type of a protein structure, that is a tertiary structure. So here you can see it is a more complicated than other, right? So tertiary structure, it is basically defined as the overall arrangement of polypeptide chain in three-dimensional space. आता काय झालंय, if you want to join two different amino acid, so that time you need a, means there is a formation of a peptide bond, right? So if there is lots of amino acids, so there is a lots of peptide bond, so you can simply say it is a polypeptide. Okay, so the overall arrangement of a polypeptide chain in a three-dimensional space, then describing how secondary structure arrange into a super secondary structure that in turn arrange into domains and the domains into the tertiary structure. मीन्स तुम्हाला काय करायचं आहे, एखाद्या प्रोटीनचं स्ट्रक्चर हे करायचं आहे, फॉर्म करायचं आहे सपोज, किंवा ते असेल त्याच्यामध्ये काय काय प्रेझेंट आहे. सो तुमच्या प्रायमरी आणि सेकंडरी स्ट्रक्चरपासूनच काय बनणार आहे तुमचं टर्शरी स्ट्रक्चर, की कोणत्या टाईपचं डोमेन मोटिव्ह त्याच्यामध्ये आहे आणि त्यांची अरेंजमेंट कशी आहे. बाय दॅट यू विल गेट टू नो द टर्शरी स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन. सो देर आर सम कंपोनंट्स लाईक मोटिव्ह, फोल्ड और डोमेन. नाउ वी विल सी वन बाय वन. फर्स्ट वन दॅट इज अ मोटिव्ह. ठीक आहे, सो इट इज recognizable subcomponent of the fold, means several motifs usually comprise a domain. म्हणजे खूप साऱ्या मोटिव्सपासून काय बनणार आहे तुमचा डोमेन बनणार आहे. मोटिव्ह काय आहे तुम्ही इथं बघितलंय, मोटिव्स which are a small specific combination of secondary structure element. म्हणजे याच्यामध्ये सेकंडरी स्ट्रक्चर इलेमेंटचं काय असणार आहे, कॉम्बिनेशन असणार आहे, बट दॅट कॉम्बिनेशन इज स्मॉल अँड स्पेसिफिक. सो इफ देर इज अ लॉट्स ऑफ कॉम्बिनेशन्स ऑफ सेकंडरी स्ट्रक्चर इलेमेंट्स, इट कॅन मेक अ डोमेन विच इज means big than your motive, right? So then next one is a fold. Fold, it is used differently in a different context, like most broadly a reproducible and recognizable three-dimensional arrangement. So तुम्हाला three-dimensional arrangement if you want to know, so that time folding is important. Okay, then third one is a domain, which is a compact and self-folding component of the protein that usually represents a discrete structural and functional units. So that is the definition of a domain. Okay, so tertiary structure, it can be divided into three main types or three main classes. Like first one is a domain, second one is the A domain, B domain and AB domain. So the domain is the unit of tertiary structure. Remember this thing ki domain is the domain is the unit of tertiary structure. So here you can see the folds of protein or domains. So first one, that is a secondary structure, second one is a super secondary structure. Okay, so this is quite a blur I think. सो अल्फा अल्फा देन बीटा अल्फा बीटा अँड बीटा बीटा जे काय असतात त्यांचे कसे कॉम्बिनेशन बनवून काय बनतं तुमचं डोमेन बनतं, राईट? कारण डोमेन हा मोटिव्हपासून बनतो.
Now the tertiary structure stabilization. Stabilization is very important because if your protein structure is not stabilized, so that doesn't make any sense, right? आणि त्याचा काही उपयोगच होणार नाही. सो इन ग्लोब्युलर प्रोटीन और इन secreted proteins, how this tertiary structure will get stabilized, that we will see. So in case of a globular protein, this tertiary structure, they are frequently stabilized by sequestration of hydrophobic amino acid residues in the protein core. म्हणजे युजली काय असतात, हे काही टर्सरी स्ट्रक्चर आहे प्रोटीनचं, दे आर स्टॅबिलाइज्ड बाय सिक्वेस्ट्रेशन ऑफ हायड्रोफोबिक अमायनो ॲसिड रेसिड्यूज. means hydrophobic means what, which have a phobia of water, means which are not soluble in water. की जसं की मी तुम्हाला अमायनो ॲसिडमध्ये सांगितलं की देर आर सम अमायनो ॲसिड्स विच आर soluble in water, but some amino acids they are not soluble in water. So that type of amino acid you can call it hydrophobic amino acids. So त्याच्यावरून काय केले जातात, टर्शरी स्ट्रक्चर हे स्टॅबिलाइज केले जातात, which are present in the protein core. Okay. Now this consequent enrichment of a charged or hydrophilic residues on the proteins, the water exposed surface. Okay. And in case of insecreted proteins, disulfide bonds between cysteine residues, it helps to maintain the protein's tertiary structure. आता आपण बघितले की वेगवेगळ्या प्रोटीनचे टाईप्स असतात. ग्लोब्युलर प्रोटीनमध्ये हायड्रोफोबिक अमायनो ॲसिड रेसिड्यूज स्टॅबिलाइज करतात प्रोटीन स्ट्रक्चर, टर्शरी स्ट्रक्चर जे असतं प्रोटीनचं ते. बट इन केस ऑफ अ सिक्रेटेड प्रोटीन्स, डायसल्फाईड बॉन्ड्स जे काय प्रेझेंट असतात सिस्टीन अमायनो ॲसिडमध्ये, त्यांनी काय केले जातात, हे टर्शरी स्ट्रक्चर हा स्टॅबिलाइज केला जातं किंवा that used to help to maintain the tertiary structure of protein. Okay, now here you can see bond stabilizing tertiary structure. First one, that is a hydrophobic interaction. Okay, then second one is a hydrogen bonds. देन आयनिक इंटरॅक्शन, म्हणजे चार्जनी पण काय केले जातात, स्टॅबिलाइज केले जातात. आणि सल्फायड्रल ग्रुप, म्हणजे जो काय सिस्टीनमध्ये प्रेझेंट असतो SH ग्रुप जो काय असतो, त्यांनी पण काय केले जातात, हे डिफरंट मीन्स दॅट इज यूज टू स्टॅबिलाइज द टर्शरी स्ट्रक्चर ऑफ protein. Okay, now the example of tertiary structure of protein, that is a myoglobin. So here you can see the structure of myoglobin, which contains a heme group, right? तुम्हाला दिसते तिथं अल्फा हेलिक्स पण आहेत, बीटा टर्न आहे, ठीक आहे. सो दॅट इज, सो तुम्हाला याच्यावरती क्वेश्चन नाही विचारणार की तुम्ही स्ट्रक्चर काढून दाखवा वगैरे, बट यू जस्ट यू शुड नो अबाउट इट. ओके, सो टर्सरी स्ट्रक्चरचं एक्झाम्पल आहे मायोग्लोबिन. नाव द फोर्थ टाईप ऑफ अ प्रोटीन स्ट्रक्चर, दॅट इज अ क्वाटर्नरी स्ट्रक्चर. सो क्वाटर्नरी, that means 4, right? So they describes the arrangement of subunits in a protein consisting of more than one polypeptide chain, where the subunits may be identical or different. याच्यामध्ये एकपेक्षा जास्त पॉलीपेप्टाइड चेन प्रेझेंट असते अँड दे आर मे बी आयडेंटिकल ऑर अ different also. So the subunits in a quaternary structure, they are held together by a non-covalent interaction. म्हणजे जे काही स्टॅबिलाइज केले जातात जे बॉन्ड्स किंवा जे काही त्याच्यामध्ये सब युनिट्स प्रेझेंट असतात. सो जसं की आपण एक्झाम्पल बघितलं क्वाटर्नरी स्ट्रक्चर प्रोटीनचं. सो यू कॅन गिव्ह एक्झाम्पल ऑफ हिमोग्लोबिन प्रोटीन विच कंटेन्स 4 सब युनिट्स. ठीक आहे, मग आता हे जे काही सब युनिट्स प्रेझेंट असतात क्वाटर्नरी स्ट्रक्चरमध्ये, दे आर हेल्ड टुगेदर किंवा ते एकमेकांसोबत कोणत्या बॉन्डने इंटरॅक्ट झालेले असतात, by non-covalent interaction, where the contact regions between the subunit, they are resemble with the interior of tertiary structure protein, which are being hydrophobic interaction. म्हणजे आपण टर्शरी स्ट्रक्चरमध्ये बघितलं की ते हायड्रोफोबिक अमायनो ॲसिड रेसिड्यूनी काय केले जातात, स्टेबिलाइज केले जातात. सो जो काही कॉन्टॅक्ट रिजन असतो इन क्वाटर्नरी स्ट्रक्चर, दे कॅन बी स्टॅबिलाइज बाय हायड्रोफोबिक इंटरॅक्शन. पण जे काही सब युनिट्स असतात जे की एकमेकांसोबत असतात, हेल्ड केले जातात किंवा होल्ड केलेले असतात, दे आर स्टॅबिलाइज बाय नॉन कोव्हॅलंट इंटरॅक्शन. ओके, सो these स्ट्रक्चर्स cannot have mirror image superpositioning resulting in a symmetrical distribution, because I told you ki they may be identical or different, so they don't have any mirror image superpositioning. ओके, मीन्स की जे काय सिमेट्रिक असेल किंवा असिमेट्रिक जे काय डिस्ट्रीब्युशन असेल तर सब युनिट्स, दॅट इज अ
resulting in a symmetrical distribution of the subunits which are present in the quaternary structure. So here is the example of a quaternary structure protein, that is a hemoglobin, okay, which has beta chain, alpha chain, and it also contains ferri group and heme group. Okay, so this is a so here you can see there are 4 subunits which are present. So जे काही subunits आहेत they are held together by a non-covalent interaction, but जे काही कॉन्टॅक्ट रिजन असेल त्या सबयुनिटचा इट कॅन बी स्टॅबिलाइज बाय हायड्रोफोबिक अमायनो ॲसिड रेसिड्यूज. ओके, so this is a quaternary structure of protein. So I hope you guys understand what is actually a protein structure, and there are different classes of protein structure: primary, secondary, tertiary and quaternary. Okay, thank you.